On a facilité l'accès à l'information avec la mise en place d'un logiciel de géolocalisation des places disponibles. On a également augmenté le budget destiné à financer les nuitées d'hôtels, 20 000 nuitées d'hôtels en 2020. On a également associé, bien sûr, les commissariats de police par des procédures d'audit et de retexte pour s'assurer que dans les commissariats de police, les procédures de plainte sont bien organisées. On a également accéléré, peut-être la première présidente en parlera mieux que moi, la séparation effective entre le conjoint violent et son épouse après les décisions du tribunal. On a également pris des mesures pour aménager l'autorité parentale des conjoints violents. Donc voilà, des mesures, je dirais, extrêmement concrètes. Alors, est-ce qu'il y a des résultats? Oui, je crois qu'on peut dire que ça marche. Puisque on a constaté qu'il y avait depuis 2020 une multiplication par 4 du nombre d'appels quotidiens, donc ce système de numéros destinés à recueillir les plaintes fonctionne. Les solutions de logement ont effectivement été ouvertes, 1000 ont été mises en place dès janvier 2020. Il y a eu effectivement les audits des services de police et des brigades de gendarmerie pour être sûr qu'elles étaient en mesure d'évaluer la situation des victimes. Bref, donc des mesures très concrètes et puis des moyens financiers puisque 1 milliard d'euros issus de contributions de différents ministères ont été mis en place pour financer les mesures destinées à l'égalité entre les hommes et les femmes et surtout la lutte contre les violences faites aux femmes. Voilà, donc je crois que on peut indiquer que il y a eu des résultats et je crois que c'était d'autant plus important d'avoir eu la mise en place de ce dispositif que l'on a pu malheureusement assister à partir de mars 2020, donc première vague de la pandémie, il y a eu bien sûr, du fait du confinement, une augmentation massive des situations de violence et donc il était très important que là, très vite, les services et dispositifs d'assistance pour les femmes victimes de violences soient réactivés, donc même pendant le confinement. Voilà ce que je voudrais dire dans un premier temps. Merci beaucoup, Madame l'ambassadrice, Madame la Première présidente. Bonjour à tous. Bonjour bien sûr à Madame la ministre et à Madame l'ambassadrice. Merci à elle d'avoir rappelé tout le dispositif législatif français. Je vous remercie de m'avoir proposé de participer à votre table ronde, tant il est vrai que je m'intéresse à ces questions de violences faites aux femmes et plus précisément de féminicide depuis des années. Et je voulais tout de suite vous préciser d'où je parlais. Je parle de l'institution judiciaire. Je suis une praticienne, j'ai été longtemps juge d'instruction, magistrat en correctionnel, en cour d'assises et désormais en responsabilité avec pour rôle d'essayer de faire avancer les pratiques professionnelles. Parce que si Madame l'ambassadrice a eu bien sûr 1000 fois raison de rappeler à quel point la France s'était investie dans des dispositifs législatifs qui sont nécessaires, il faut des lois parce qu'il faut de la parole publique, de la sanctuarisation des comportements et de la définition de la sanction que la société considère comme nécessaire suite à ces faits. Mais évidemment, la loi ne suffit pas. Alors pour aller plus loin que les lois, car je le dis souvent en tant que juriste, en tant que magistrate, en tant que professionnelle du droit depuis 30 ans, si la loi est nécessaire, elle ne suffit jamais. Il faut, autour de la loi, travailler, la mettre en œuvre, protocoliser souvent au niveau local pour que les enjeux soient vraiment pris en compte. Et là, Madame l'ambassadrice, je vous remercie d'avoir parlé de la loi du 16 avril 2016 sur la prostitution, qui est l'exemple même de la loi où la pénalisation
de l'achat d'actes sexuels et donc de l'acheteur de l'acte sexuel ne va pas de soi et que bien entendu, sans protocoles locaux et sans mobilisation des acteurs locaux, cette loi reste lettre morte. Donc c'est un très bon exemple, mais c'est valable pour tout le champ des violences faites aux femmes, où vraiment les mobilisations concrètes et de terrain sont absolument indispensables. Alors, pour vous parler plus précisément du féminicide, parce que c'est bien le sujet que vous avez choisi ce matin, et je vous en félicite parce que je trouve que les étudiants qui ont choisi de travailler sur ce sujet sont là sur un sujet symbolique. Et on a besoin de symboles. Hein. Quand on avait préparé cette table ronde, j'avais demandé si en allemand, il y avait un mot pour féminicide. Parce que vous savez qu'en France, ça a été un sujet sémantique très important. Pendant plusieurs années, c'était un terme qui était plutôt rejeté par les services publics, hein, qu'on ne souhaitait pas utiliser. Et je fais partie des magistrates qui, très tôt, ont souhaité utiliser ce vocabulaire, qui est un vocabulaire dont nous n'avons pas besoin juridiquement. Je le dis souvent, je n'ai pas besoin du mot féminicide dans le code pénal, mais j'en ai besoin dans le dialogue social, dans la vie publique et dans l'expression journalistique. Parce que c'est un mot mobilisateur. Ce mot féminicide, il a beaucoup servi en France ces dernières années, car il a en quelque sorte incarné la violence extrême à l'égard des femmes, c'est-à-dire cette violence qui va jusqu'à l'assassinat. Le problème dont nous parlons ce matin, c'est de l'assassinat des femmes. L'assassinat, c'est le meurtre avec préméditation. Et l'affaire de Shahnaz Daoud, il y a quelques jours, nous le rappelle avec effroi. Il s'agit bien d'un assassinat, de la mort préméditée, organisée et exécutée d'un homme sur une femme. Donc c'est bien de ça dont on parle quand on parle de féminicide. Féminicide est un mot qui nous permet de penser la domination, la jalousie, l'appropriation de la femme qui va jusqu'à son meurtre. C'est vraiment intéressant d'avoir un mot pour parler de cela. Nous n'en avions pas jusqu'à présent. Et donc, le mot féminicide est un mot très utile. Et puis, au-delà des mots, il y a ensuite les chiffres. Alors, je veux les rappeler ici. La France, d'abord, pendant longtemps, n'a pas compté les féminicides. Nous ne comptons en France que depuis 13 ans. Ça fait 13 années qu'on a un retour statistique réel et officiel du nombre de féminicides. Et ce qui est intéressant, c'est que ce chiffre, en réalité, n'a pas changé depuis que nous comptons, depuis 12 ans que nous comptons. C'est toujours entre 130 et 140 féminicides par an. Alors, en soi, déjà, c'est intéressant de réfléchir comme ça parce que ça veut dire que c'est un phénomène ancien, endémique, statique, sur lequel nous avons finalement peu de prise et où nos politiques publiques, pour l'instant, n'ont pas été très efficaces. On peut le regretter. Et puis, bien sûr, au cours de cette table ronde, nous parlerons des moyens que nous avons essayé de mettre en place en France, et notamment un moyen dont je voudrais vous parler, car j'ai beaucoup milité et je l'ai présenté personnellement à 4 gardes des Sceaux en France avant qu'il soit déployé. C'est le bracelet anti-rapprochement, mais nous pourrons en reparler. Merci beaucoup, Madame la Première Présidente. Ma question s'adresse maintenant à nos interlocutrices allemandes. Madame la Ministre, Maître Kübler, comment la lutte contre les féminicides s'organise-t-elle en Allemagne entre le gouvernement fédéral et l'action à l'intérieur de chaque land? Autrement dit, est-ce qu'une femme en danger est prise en charge différemment en Bavière et en Saxe? Ja, vielen Dank auch erstmal für die Einladung, sehr geehrte Frau Botschafterin, sehr geehrte Frau Präsidentin. Ja, also in der Tat, das Thema Femizide, auch die Begrifflichkeit nimmt in den letzten Jahren auch in Deutschland etwas Fahrt auf, wenngleich die Begrifflichkeit doch, glaube ich, noch nicht so weit sozusagen eingetröpfelt ist in den Sprachgebrauch, wie das in Frankreich
oder auch in lateinamerikanischen Ländern der Fall ist. Aber ich habe schon den Eindruck, dass dadurch, dass verschiedene Institutionen, Organisationen wie der Deutsche Juristinnenbund, aber auch Diskussionen, die im Bundestag oder auch in den Landtagen stattfindet, aber auch zwischen den Ministerinnen und Ministern, also einerseits der Justizministerin, Minister, aber auch was die Gleichstellungsministerin, aber auch was die Innenminister angeht, habe ich schon den Eindruck, dass diese Debatte an Fahrt aufnimmt und auch die Verwendung der Begrifflichkeit Femizide. Sie haben gefragt, ob es einen Unterschied zwischen Sachsen und Bayern gibt oder auch anderen Bundesländern. Also klar ist natürlich, Deutschland ist natürlich anders strukturiert als föderaler Staat im Gegensatz zu Frankreich als Zentralstaat. Aber natürlich sind die gesetzlichen Rahmenbedingungen überall in Deutschland gleich. Und gleich ist natürlich auch, dass wenn Frauen Hilfe suchen bei Polizei und Justiz, sie in der Regel auch an die entsprechenden Beratungsstellen weitervermittelt werden, ihnen Angebote gemacht werden. Aber, und das ist klar, dass die Schutzeinrichtungen und die Aufrechterhaltung dieser Infrastrukturberatungsstellen, dass das Ländersache ist, auch was die Finanzierung angeht. Und deswegen haben wir schon in Deutschland auch eine unterschiedliche Situation, wie viele Fraueneinrichtungen gibt es, wie viele Beratungsstellen gibt es und dann natürlich auch, was insgesamt die Ausstattung und was die Qualität dieser Arbeit angeht. Wir haben hier in Sachsen, wir sind jetzt gerade kurz davor, unseren Haushalt zu verabschieden. Wir sind ja jetzt seit 2019 in der neuen Regierung zusammen mit CDU, Bündnis 90 Die Grünen und SPD. Und auch in der letzten Legislaturperiode ist hier schon sehr viel passiert. Wir haben jetzt nochmal auch vor dem Hintergrund, dass Deutschland ja 2017 die Istanbul-Konvention unterzeichnet hat und wir da ja auch rechtlich gebunden sind, wo ganz klar ist, pro 10.000 Einwohner brauchst einen entsprechenden Schutzplatz. Und da kommen alle Bundesländer diesem Auftrag dieser Istanbul-Konvention noch nicht nach. Und das ist natürlich auch ein Prozess, den man nicht von heute auf morgen machen kann. Aber wir haben uns jetzt als Sachsen hier auch auf den Weg gemacht, dass mindestens in jedem Landkreis, also unser Bundesland ist nochmal in Landkreise aufgeteilt, tatsächlich auch ein Frauenhaus, eine Frauenschutzeinrichtung besteht. Und außerdem wollen wir jetzt Geld zur Verfügung stellen, dass auch in jedem Landkreis eine Interventionsstelle eingerichtet wird, wo Frauen, die von Gewalt betroffen sind, auch Hilfe erhalten. Das heißt, wir wollen hier auch die finanzielle Unterstützung sicherstellen und da sind wir auf einem ganz guten Weg. Ja, die Frage ist natürlich aber schon, was kann hier auch der Bund tun? Und in der Tat gibt es, und das schon seit vielen, vielen Jahren, die Diskussion, ob es eine gesetzliche Regelung auch auf Bundesebene geben muss, wie Schutzeinrichtungen finanziert werden. Das stellt uns natürlich insgesamt für eine große Herausforderung und das Grundgesetz sagt eben, dass sozusagen die institutionelle Förderung von Frauenschutzeinrichtungen eben nicht durch den Bund finanziert werden können. Deswegen hat man sich jetzt auf den Weg gemacht, was sozusagen einen individuellen Rechtsanspruch auf eine Frauenschutzeinrichtung gibt. Aber da, und das können Sie sich vorstellen, in einem föderalen Staat mit 16 Bundesländern und 16 Ministerpräsidenten und Gleichstellungsministerinnen, dass hier die Diskussion auch sehr schwierig ist und dass wir uns hier wirklich erst am Anfang befinden. Wir haben dieses Jahr die Bundestagswahlen im Herbst. Das heißt, vor Ende dieser Legislaturperiode wird da jetzt kein Gesetz verabschiedet werden, aber die Diskussion ist auf jeden Fall in Gang gekommen. Aber das ist, glaube ich, noch ein Weg, den wir hier noch bestreiten müssen, weil momentan ist die Finanzierung eben eine freiwillige Aufgabe der Kommunen. Und da gibt es halt Kommunen, die sagen, ja, wir sehen zwar das Problem, aber wir haben das Geld nicht. Und da haben wir als Sachsen zum Beispiel gesagt, ja, wir verstehen das. Deswegen, aber trotzdem sehen wir natürlich den Auftrag, dass wir hier auch eine Verpflichtung haben durch die Istanbul-Konvention und wollen deswegen hier auch für die Landkreise nochmal Gelder zur Verfügung stellen, dass tatsächlich auch alle Frauen einen Schutzplatz bekommen. Ein weiteres Problem, was sich auch in Deutschland stellt, ich weiß nicht, wie das in Frankreich ist, dass natürlich Schutz vor Gewalt eben auch keine Aufenthaltsfrage sein darf. Also was den Aufenthaltstitel von Frauen ist, wo die halt keinen gesicherten Titel haben, dass sie eben dort keine Finanzierung haben. Das müssen dann die Frauenschutzeinrichtungen selber bezahlen oder auch Studierende, die eben keinen Anspruch haben und Menschen, die eben kein Sozialhilfeempfängerinnen und Empfänger sind, die dann selber das finanzieren müssen, beziehungsweise die Schutzeinrichtungen. Das heißt, hier müssen wir auch
rechtliche Regelung finden. Und ich hoffe, dass wir da in der nächsten Legislaturperiode auf Bundesebene tatsächlich vorankommen, dass wir hier auch dem Schutzauftrag entsprechend nachkommen können. Und das sieht man ja auch. Und es wurde jetzt auch von den beiden Vorrednerinnen angesprochen. Während im letzten Jahr in der Corona-Pandemie hat uns das natürlich auch vor eine große Herausforderung gestellt, weil, und das haben wir gesehen, als wir die Zahlen in China gesehen haben, in Spanien, aber eben auch in Frankreich, wo die Zahlen nach oben gegangen sind, dass wir gesagt haben, da müssen wir auch in Deutschland, müssen wir auch in Sachsen handeln. Wir haben dann hier eine Plakatkampagne gemacht, haben auf die Hilfetelefonnummern hingewiesen. Das haben wir genauso wie in Frankreich auch, eine zentrale Hilfetelefonnummer für ganz Deutschland. Aber das ist sozusagen das eine. Aber wir haben auch ganz konkret in Sachsen zusätzliche Schutzplätze zur Verfügung gestellt. Die bestehen auch bis heute noch. Und die werden auch, und wir lassen uns jede Woche berichten, auch dringend notwendig, weil gerade in Westsachsen, also Richtung Chemnitz, Zwickau und dem Erzgebirge, tatsächlich die Schutzplätze auch voll belegt sind. Also hier gibt es tatsächlich eine Notwendigkeit und dem sind wir auch nachgekommen, weil wir eben genau wie in Frankreich gesehen haben, dass mehr Hilfesuchende während der Corona-Zeit tatsächlich auch diese Hilfe benötigen. Merci beaucoup, Madame la Ministre. Maître Kubler, s'il vous plaît. Ja, auch von mir herzlichen Dank für die Einladung. Ich bin als Anwältin hier in Dresden seit nunmehr fast 20 Jahren tätig und vor allem auch viel im Bereich der Gewalt gegen Frauen vertrete ich Opfer vor Gericht. Und in dem Zusammenhang fällt es immer wieder auf, dass die Behandlung von Frauen vor Gericht teilweise tatsächlich eine andere ist, als Männer behandelt werden. Das kann man nicht auf irgendwelche Bundesländer jetzt verteilen, sondern ich denke, das ist ein grundsätzlich Problem auch in unserer Gesellschaft. Im Zusammenhang mit Tötungen von Frauen haben wir auf Bundesebene das Strafgesetzbuch, was sozusagen nicht in der Hoheit der Länder liegt, sondern tatsächlich für Gesamtdeutschland gilt. Und da gibt es die Problematik, die auch seit Jahren schon in der Diskussion ist, die Unterscheidung zwischen Mord und Totschlag im deutschen Rechtssystem. Und Mord ist etwas, wo es besondere Gründe dafür geben muss. Und nur wenn diese Gründe da sind, ist eine lebenslange Haft möglich. Das sehe ich als großes Problem auch im Zusammenhang mit Tötungen von Frauen, mit Femiziden. Denn es gibt sehr unterschiedliche, auch höchstrichterliche Rechtsprechungen, wie in solchen Fällen ein solches Mordmerkmal angewandt werden soll. Ich denke, wenn da eine Klarheit da ist, dass die Tötung einer Frau tatsächlich ein sogenannter im Deutschen niedriger Beweggrund ist, dann wäre eine Gleichbehandlung auch viel eher in diesem Bereich möglich. Zurzeit ist es noch sehr, sehr unterschiedlich. Die Gerichte behandeln es unterschiedlich und ich sehe dort tatsächlich auch ein Problem auf Justizebene. Ansonsten kann ich Frau Ministerin Mayer natürlich nur zustimmen. Wir haben im letzten Jahr einen massiven Anstieg der häuslichen Gewalt erleben müssen. Heute Morgen habe ich erst im Radio gehört, dass jetzt die Zahlen für Gesamtdeutschland da sind, für 2020. Und man geht mit einem im Bundesdurchschnitt von einem Anstieg von 6% aus. Das ist jetzt auf dem Bundesdurchschnitt. Es gibt aber Bundesländer wie Brandenburg, die haben einen Anstieg von 24% in diesem Bereich. Das ist sehr unterschiedlich, aber selbst diese 6% im Bundesdurchschnitt finde ich sehr alarmierend. Und wir brauchen dringend auch über die Istanbul-Konvention die Unterstützung, die finanzielle Unterstützung der Schutzeinrichtungen, weil sämtliche Forschungen zeigen, dass einem ganz großen Teil von Femiziden tatsächlich häusliche Gewalt vorausgegangen ist.
Und wenn wir Frauen die Möglichkeit geben, aus dieser häuslichen Gewalt zeitnah und niedrigschwellig zu entfliehen, können wir tatsächlich Femizide verhindern. Ich denke, dass es der Punkt ist, vielleicht wirklich einfach etwas niedriger anzusetzen und zu sagen, wir unterstützen Frauen in ihrem Bestreben, aus Gewaltbeziehungen auszutreten, sich Schutz und Beratung zu holen und haben dadurch die Möglichkeit, auch Tötungsdelikte zu verhindern. Ansonsten muss ich sagen, haben wir, ich kann jetzt für Sachsen eigentlich nur sprechen, besonders für Dresden, im polizeilichen Bereich sehr gute Strukturen mittlerweile. Das ging durch sehr viel Vernetzung auch in den Bereich der Polizei hinein, dass Arbeitsgruppen gebildet wurden, um darüber zu sprechen, um gegenseitig zu sensibilisieren. Interprofessionelle Arbeit ist sehr wichtig in dem Bereich, dass nicht jeder für sich in seinem Denken ist, sondern tatsächlich andere Gedanken auch für sich in seine Arbeit mitnehmen kann. Und da haben wir sehr gute Erfahrungen gemacht. So viel erstmal von mir. Merci, maître. Ma question, autant pour moi, quel est le bilan de la France et de l'Allemagne contre les féminicides? Madame l'ambassadrice pour la France, je vous prie. Alors, comme ça a été indiqué tout à l'heure par la première présidente, nous sommes à la fois fiers des avancées en termes d'action politique, d'action publique, de mobilisation de tous les acteurs, en termes d'adoption d'un nouveau cadre législatif, mais pour être sincère, nous sommes un peu déçus du résultat. Mais ça veut dire que il faut être persévérant, que c'est un sujet compliqué, il faut un cadre législatif, mais comme l'a dit la première présidente, il faut ensuite descendre au niveau du terrain avec des protocoles, avec un accompagnement des acteurs, il faut les mobiliser, il faut expliquer. C'est un travail considérable. Donc, on a quand même des avancées puisque si mes chiffres sont exacts, nous avions un nombre de féminicides très élevé en 2019, 146 si je suis bien informée, en 2020, 90. Donc on peut dire qu'il y a quand même une évolution très très sensible et donc nous pouvons, je dirais, être contents que les dispositions marchent, mais ça prouve que c'est un sujet de société où il faut agir sur le cadre législatif, on l'a dit, de manière politique, dans le langage public et aussi commencer très tôt à l'école à sensibiliser les enfants et les enseignants à cette question. Je crois que c'est absolument fondamental. Et lorsque on parle, donc, si vous le souhaitez, je pourrais donner quelques éléments sur cette dimension, parce que le ministère de l'Éducation nationale est très étroitement associé, bien sûr, à cette problématique, parce qu'il faut éveiller la conscience chez les enfants, les former, mais aussi les aider les jeunes filles qui peuvent très tôt être confrontées dans le milieu scolaire à des situations de violence, à les détecter et à en parler, parce que c'est très difficile lorsqu'on est un adulte et c'est peut-être encore plus difficile lorsqu'on est adolescent. Donc il y a quelque chose à commencer très très tôt, et puis bien sûr il faut associer au niveau local l'ensemble des travailleurs sociaux, il faut aussi associer les médias, donc le Conseil supérieur de l'audiovisuel qui contrôle, je dirais, le respect par les chaînes de télévision publiques des règles éthiques, eh bien a aussi un rôle à cet égard. Moi, je trouve intéressant d'ailleurs de voir depuis quelques années sur les chaînes publiques, aux heures de grande écoute, lorsqu'il y a je sais pas, des séries télévisées, des films qui
vraiment pour le grand public, qu'on pourrait comparer par exemple en Allemagne à une série comme Tatort, qui est très connue en France aussi. Eh bien, je regarde ça de temps en temps parce que je trouve que ça dit beaucoup de choses sur l'évolution de notre société. Dans ces films grand public, on traite de plus en plus de la question des violences contre les femmes, de la nécessité d'en parler, de la nécessité dans les commissariats d'écouter cette parole, d'apporter une réponse, l'importance aussi dans les relations entre les adolescents de la question du consentement, toutes ces questions qui ont été très visibles dans le débat public en France depuis 3 ans. Je crois que c'est un résultat de la campagne MeToo qui a conduit à une prise de parole publique très, très visible et un débat qui me semble très sain. Donc voilà, pour l'instant, nous sommes encore un petit peu déçus par les résultats, mais je crois qu'il y a vraiment un mouvement, une prise de conscience dont on peut espérer qu'il permettra des résultats meilleurs. Merci, Madame l'ambassadrice. Je pose à présent la même question à Madame la ministre. Madame la ministre, quel est le bilan de la lutte contre les féminicides à ce jour en Allemagne? Ja, vielen Dank. Ich hatte das ja vorhin schon ausgeführt, die Istanbul-Konvention, die bindet uns hier in Deutschland auch seit 2017. Und was man tatsächlich feststellen muss, dass kein Bundesland aktuell den Forderungen, die die Istanbul-Konvention vorgibt, nachkommt. Aber natürlich sind alle Bundesländer bemüht, das zu tun. Das würde ich jetzt mal unterstellen. Ich kann aber natürlich nur sagen, wie wir jetzt in Sachsen auch vorangeschritten sind. Wir sind dabei, das Hilfe- und Unterstützungssystem auszubauen und haben jetzt in diesem Jahr auch einerseits eine neue Frauenschutzeinrichtung eröffnet. Unser Ziel ist es, dass es in jedem Landkreis auch eine Koordinierungs- und Interventionsstelle gibt. Für uns ist es auch wichtig, und das haben wir jetzt als Modellprojekt in Leipzig eingerichtet, dass es eine Clearingstelle gibt. Also dass Frauen nicht mehr rumtelefonieren müssen, wo sie einen freien Platz in einer Frauenschutzeinrichtung finden, sondern dass es eine zentrale Stelle gibt, wo dann auch eine Weitervermittlung stattfinden kann. Das ist jetzt seit April in Leipzig sichergestellt. Wir erproben das und hoffen dann, dass wir dort gute Ergebnisse erzielen, sodass wir dieses System auch erweitern können. Und das ist das, was Frau Kübler vorhin angesprochen hat. Wir haben seit letztem Jahr auch ein Rahmenkonzept zum Management von Hochrisikofällen, häuslicher Gewalt und Stalking, wo eben genau die Professionen auch zusammenkommen. Einerseits die Polizei, die Justiz, aber eben auch die Hilfeeinrichtungen, um in gemeinsamen Fallkonferenzen auch zu schauen, wo liegen die Ursachen und wo können wir auch präventiv arbeiten. Und da arbeiten wir uns sozusagen sukzessive voran. Aber ein großer Punkt, und das wird sozusagen in allen Bundesländern, und das wird in Frankreich nicht anders sein, man braucht valides Datenmaterial, Zahlenmaterial, um daraufhin auch entsprechende Schlüsse zu ziehen, um dann auch die konkreten politischen Forderungen ableiten zu können. Deswegen ist es so essentiell, dass wir auch gute Statistiken im Hinblick auf häusliche Gewalt, auf Femizide haben. Und der deutsche Innenminister hat ja jetzt vor wenigen Monaten da auch einen Vorstoß gemacht, was die polizeiliche Kriminalstatistik angeht. Das soll auch jetzt demnächst findet die Innenministerkonferenz, also von allen 16 Innenministern mit dem Bundesinnenminister statt, um hier konkret Fortschritte zu machen. Gleichermaßen haben wir das bei der Justizministerinnenkonferenz gemacht. Wir haben dort eine Arbeitsgruppe eingerichtet unter Vorsitz von Berlin und Hamburg, gemeinsam mit dem Bundesjustizministerium, eben hier konkret auch zu schauen, wie können wir auch justiziell im Bereich Femizide weiterkommen, vor allem weil es halt keine justiziable Formulierung für Femizide gibt. Und dafür brauchen wir sozusagen jetzt erstmal die Arbeitsgrundlage dafür, um uns dann auch entsprechend darauf festlegen zu können, dass möglicherweise auch, und das sollte meines Erachtens ein Ziel sein, Femizide auch im StGB zu verankern. Frau Kübler hat vorhin schon gesprochen über den Paragraphen 212 StGB. Der ist mehr als reformbedürftig. Da gab es ja auch in der letzten Legislaturperiode schon verschiedene Anstrengungen. Es ist sehr viel
Papier produziert wurden, aber im Ergebnis ist bisher nichts passiert. Da müssen wir schauen, inwieweit in der nächsten Legislaturperiode die Vorschläge, die gar nicht so schlecht waren, tatsächlich dann auch in die Realität umgesetzt werden können. Und wir in Sachsen, wir sind natürlich auch auf der Suche nach konkreten Datenmaterial. Und wir haben uns jetzt auch vorgenommen, neben der polizeilichen Kriminalstatistik auch gemeinsam mit unserer Generalstaatsanwaltschaft konkret auch für die Justiz eine Statistik aufzubauen, wo wir genau abbilden können, häusliche Gewalt und auch Tötung von Frauen, damit wir hier auch einen Zusammenlauf zwischen der polizeilichen und der justiziellen Statistik haben, um daraus dann eben auch unsere Schlüsse ziehen zu können. Außerdem haben wir jetzt auch noch mal Geld eingestellt für eine Dunkelfeldstudie, für eine Viktimisierungsstudie, um auch hier dann konkrete Maßnahmen dann auf Grundlage dieser Studie ergreifen zu können und dann die entsprechenden Mittel auch zur Verfügung stellen zu können. Also Sie sehen, wir kommen in dem Bereich durchaus voran, aber sozusagen bis wir alle Maßgaben, die uns die Istanbul-Konvention gegeben hat, zu erfüllen, ist es schon auch noch ein weiterer Weg. Merci beaucoup, Madame la Ministre. Madame la Première Présidente, ce serait un plaisir de vous entendre sur cette question. Merci. Donc, je partage tout à fait l'analyse que vient de développer Madame la Ministre sur la nécessité d'avoir des chiffres. Comme tous les sujets concernant les femmes, les questions statistiques sont fondamentales. Et il faut travailler pour objectiver les situations. Alors, Madame l'ambassadrice reparlait de nos chiffres. C'est vrai qu'en France, il y a eu moins de féminicides l'année dernière en 2020, mais il faut dire que là, en 2021, l'assassinat de Bordeaux est la 39e victime en France cette année. Alors, l'année 2020 est une année sans doute qu'il faudra analyser très différemment. On pense qu'on a eu moins de féminicides, mais qu'on a eu beaucoup plus de violences conjugales dans les domiciles. Donc, c'est pas exactement une année dont je pense qu'on puisse vraiment statistiquement tirer des conclusions. Attendons de voir ce qui va se passer en 2021. Et donc, la question chiffrée, elle est fondamentale, j'en suis tout à fait d'accord. Je voulais revenir sur un sujet qui me semble très important pour avancer sur le sujet des féminicides et des violences faites aux femmes de manière générale. Un des concepts qu'il faut que nous arrivions à faire progresser collectivement, c'est le concept de protection. Ce qui a changé fondamentalement, et je pense que Madame l'avocate, maître, quand vous avez parlé tout à l'heure de la façon dont vous assistez les femmes qui sont en difficulté, le sujet aujourd'hui qui se pose à l'institution judiciaire, mais comme à l'institution policière, c'est de faire un pas de côté et de changer, d'accepter de changer de champ. Je veux dire par là, passer du champ de la sanction au champ de la protection. Et judiciairement, c'est un chemin sur lequel nous sommes, mais nous n'avons certainement pas achevé cette démarche globale. Vous savez, le concept de protection des victimes en France, il est très, très récent. Cela fait peu de temps que le juge se met à réfléchir à comment protéger en amont d'une infraction pénale. Comprenons-nous bien, l'institution judiciaire et les magistrats sont conçus pour sanctionner les faits qui ont été réalisés. Ça, nous savons faire. Nous savons faire depuis toujours. Et tout à l'heure, Maître parlait de la façon dont les femmes étaient traitées dans les tribunaux. Je trouve que c'est un sujet aussi très intéressant sur lequel nous pourrions parler aussi longuement. Donc, traiter les auteurs, nous savons faire. Protéger les victimes, nous ne savons pas encore bien faire. Et il faut savoir se le dire collectivement et partager nos expériences partout dans le monde, et notamment en Europe et encore plus entre la France et l'Allemagne, tant il est vrai que nos deux pays doivent travailler ensemble, j'en suis convaincue. Alors parlons protection. Nous, pour protéger en France, on a essayé d'utiliser un moyen qui est né des expériences de terrain, des juridictions, et en l'espèce de la juridiction de Bobigny en Seine-Saint-Denis, ça a été le téléphone grand danger. Le téléphone grand danger en France, là maintenant, il a 11 ans. Le téléphone grand danger, mais ça, je pense qu'en Allemagne, ça existe aussi, c'est la capacité pour la femme d'avoir une possibilité d'appeler au secours. Voilà, d'appeler au secours. Le problème, c'est qu'on a vu que ce n'était pas totalement efficace puisque des femmes ont été tuées avec un téléphone grand danger dans la poche.
Bon. Donc, on a compris que ça ne suffisait pas, que cet outil-là n'était pas suffisant, bien qu'il soit sans doute indispensable. C'est pour cela que depuis 3 ans en France, on a beaucoup réfléchi et les magistrats de terrain, là encore, et c'est nous particulièrement dans le Val d'Oise, au tribunal de grande instance de Pontoise, dont j'étais la présidente il y a encore quelques mois, que nous avons souhaité proposer au gouvernement la mise en place du bracelet anti-rapprochement. Alors, je ne sais pas si en Allemagne, cet outil existe déjà. Il s'agit de progresser encore vers la notion de protection, c'est-à-dire de permettre aux femmes qui nous ont prévenues, en quelque sorte, qui nous ont dit « j'ai peur d'être tuée, j'ai peur d'être assassinée ». Essentiellement parce que l'auteur ou le futur auteur des faits l'a exprimé. Hein. Vous savez tous qu'en fait, une des caractéristiques du féminicide, c'est souvent qu'au-delà de son caractère prémédité, il est énoncé. Souvent, les hommes disent « je vais te tuer ». Tu as un amant, je vais te tuer. Tu veux me quitter, je vais te tuer. Donc la notion d'intention, de déclaration de l'intention meurtrière est quelque chose que nous avons documenté, sur lequel nous savons que nous devons travailler. Ce qui signifie que lorsqu'une femme vient à nous, et vient notamment dans les commissariats, et c'est ce qu'on essaie de dire sans cesse aux policiers, quand une femme arrive dans un commissariat et dit « il a dit qu'il allait me tuer », il faut l'écouter et il faut la protéger. Le bracelet anti-rapprochement a cet objectif, c'est-à-dire de faire en sorte que les deux protagonistes soient éloignés et que si tout à coup la zone de rapprochement est trop faible, que l'on puisse intervenir, c'est-à-dire en quelque sorte avant le téléphone grand danger. Parce que pour téléphoner, il faut avoir quasiment la personne en face de soi. Le bracelet permet de garder une ligne que le juge détermine, une zone, un périmètre de protection de la victime. Je trouve intéressant de vous en parler parce que je pense que cet outil illustre, exprime l'avancée que nous faisons en France sur la notion de protection de la victime. C'est un sujet qui me semble conceptuellement important et sur lequel l'institution judiciaire comme l'institution policière doit évoluer parce que pour moi, c'est comme ça que nous ferons baisser les féminicides. C'est-à-dire très concrètement sur le terrain, en dressant chacune où nous sommes des listes de femmes qui sont en danger, parce que nous savons qu'en réalité, nous les connaissons, ces femmes. Et l'affaire de Bordeaux le prouve encore. Cette femme avait déjà déposé plainte, avait déjà dit qu'elle était en danger avec cet homme. Donc, nous avons à travailler sur cette zone de la protection, du repérage, et donc de notions très concrètes, encore une fois, au-delà des textes, des lois qui, si elles sont nécessaires, ne sont pas suffisantes. Merci beaucoup, Madame la Première Présidente. Maître Kubler, nous aimerions avoir votre retour en tant qu'avocate. Est-ce que vous pourriez également nous spécifier, comme l'a demandé Madame la Première Présidente, si le bracelet anti-rapprochement existe en Allemagne ou s'il est encore au stade d'éventualité? Ja, ich habe gerade sehr interessiert zugehört, weil das gibt es bei uns nicht, zumindest nicht in realer Form. Wir haben seit nunmehr 20 Jahren das Gewaltschutzgesetz, in dem, ich glaube, das ist ähnlich dem, was Sie berichteten, Frau Präsidentin, dass ein Gericht auf Antrag entscheiden kann, dass sich jemand der betreffenden Person auf einen bestimmten Kreis nicht nähern darf. Das wird bei uns über die Familiengerichte ausgesprochen, ein sogenanntes Kontakt- und Näherungsverbot. Da ist es auch mittlerweile gut angebunden an den Familiengerichten, denn ich denke, in vielen Fällen gibt es diese familiäre oder diese persönliche Beziehung. Am Anfang war das teilweise den Zivilgerichten zugewiesen. Da waren die Ergebnisse nicht so. Ich denke, das ist jetzt gut so, wie es ist. Das ist unser virtuelles Fußfessel oder ja, Kontaktarmband, das auf dem zivilrechtlichen Weg über die Familiengerichte funktioniert meiner Meinung nach ziemlich gut. Es ist immer trotzdem, hängt es natürlich von den Einschätzungen der Richter ab. Das ist so, das ist überall so. Aber im Großen und Ganzen funktioniert dieses Gesetz ganz gut.
Wir haben aber noch parallel dazu natürlich die Möglichkeit, dass Betroffene sich sofort an die Polizei wenden können. Auch dort gibt es in den einzelnen Revieren, gibt es Opferschutzbeauftragte, die tatsächlich für Stalking, für häusliche Gewalt speziell geschult sind, die auch immer wieder mit Frauenschutzeinrichtungen im Kontakt stehen und da sehr engagiert sind, das kann ich nicht anders sagen. Ein Punkt, wo es dann meistens hakt im Getriebe, das ist tatsächlich, wenn die Verfahren dann zur Staatsanwaltschaft abgegeben werden, weil dort erlebe ich sehr häufig, dass es tatsächlich bagatellisiert wird und dass erst nach einer großen Zahl von Vorfällen, die angezeigt werden, es tatsächlich zu einer Anklage kommt oder zum Strafbefehl. Also es wird sehr viel noch durchgehen lassen von Seiten der Staatsanwaltschaft. Man kann es verstehen, wenn man die Überlastung da vielleicht auch sieht, aber für die betroffenen Frauen ist das wirklich ein Schlag ins Gesicht, wenn sie eine Einstellungsverfügung von der Staatsanwaltschaft bekommen und da steht drin, ja, ihr Fall ist über den häuslichen Bereich, betrifft nur ihren persönlichen Bereich und es wird daher von einer Verfolgung abgesehen. Genau das wollten wir ja mit dem Gewaltschutzgesetz, mit dem, dass Vergewaltigung in der Ehe strafbar ist. Genau das sollte ja geändert werden, dass es eben nicht nur im persönlichen Bereich sich abspielt, sondern dass es ein gesellschaftliches Problem ist, was auch von der Justiz gesehen wird. Ich denke, da ist noch wirklich eine große Diskussion und ein großes Umdenken erforderlich. Es gibt auch immer noch Staatsanwaltschaften in Sachsen, ich kann jetzt nur für Sachsen sprechen, wo es keine Sonderzuständigkeiten innerhalb der Staatsanwaltschaft gibt. Ich finde es sehr wichtig, dass es speziell geschulte Staatsanwälte gibt, die sich mit den Dynamiken der häuslichen Gewalt, mit der Dynamik in solchen Beziehungsgeflechten wirklich auskennen und die das nicht unter anderem mit einer Kneipenschlägerei behandeln müssen. Ich finde, das sind ganz große Unterschiede und das muss man bedenken. Merci beaucoup, Maître. Ma dernière question est assez politique. Madame l'ambassadrice, quelles sont les orientations envisagées à l'avenir en France pour la lutte contre les féminicides? Merci. Je crois qu'il est important de dire d'abord qu'on va continuer, bien sûr, parce que, comme je l'ai dit, il faut bien sûr des dispositifs législatifs, des actions de terrain, mais il faut aussi du temps pour que l'évolution des mentalités se fasse et qu'il y ait une prise de conscience. Donc, je crois que mettre en œuvre tout le dispositif et toutes les actions qui ont été décidées à tous les niveaux, et comme je l'ai dit tout à l'heure, en n'oubliant pas de commencer aussi à l'école, c'est important. L'autre point qui est très important pour nous et pour le président Macron, qui, comme je l'ai rappelé, en a fait vraiment un sujet de son mandat, c'est de porter ce sujet au niveau européen et international. Il l'avait fait lorsque la France présidait le G7 il y a 2 ans. Et donc nous allons, il y a eu une réunion en marge du G7 qui a associé beaucoup d'organisations en charge des questions relatives aux femmes et à la violence faite aux femmes, parce que c'est une question qui se pose dans tous les conflits. Les femmes sont non seulement les premières victimes des conflits, mais elles sont souvent utilisées, manipulées comme des objets d'échange et des objets de pression. Et donc, c'est très important d'avoir cela en tête et d'avoir aussi en tête la nécessité
d'une action spécifiquement orientée vers les femmes, une action humanitaire et de protection spécifiquement orientée vers les femmes. Et dans la suite de ce travail va se tenir donc bientôt le forum Génération Égalité, qui est donc la suite de ce travail qui a été engagé au niveau international, multilatéral, avec tous les pays, non seulement du G7, mais au-delà, puisque les Nations Unies sont associées à la lutte contre les femmes, parce que nous pensons que c'est un sujet qui ne doit pas être traité uniquement au niveau national, pas uniquement au niveau européen, mais au niveau international. Merci beaucoup, Madame l'ambassadrice, Madame la ministre. J'aimerais savoir quelles sont les orientations envisagées pour la Saxe dans les années à venir dans la lutte contre les féminicides. Also insgesamt planen wir natürlich, das Schutzsystem weiter auszubauen. Ich glaube, ich habe das vorhin schon dargestellt. Das muss ich jetzt, glaube ich, an der Stelle nicht nochmal wiederholen. Was mir aber nochmal wichtig ist, ist dieser Punkt, was die Dunkelfeldstudien angeht. Ich glaube, das ist tatsächlich ein wichtiger Punkt, was die Statistik angeht. Aber ich glaube, wir müssen uns darüber im Klaren sein, überall, wo man sozusagen die Taschenlampe oder das Licht sozusagen drauf scheinen lässt, wird dazu führen, dass wir mehr Fälle haben. Aber ich würde eher sagen, dass sozusagen das Sinken der Zahlen ist sozusagen nicht das Erfolgskriterium, sondern das Steigen der Sichtbarkeit ist der Erfolg, um dann eben auch konkret handeln zu können. Wir sind da ja in Sachsen auch schon ein Stück weit vorangekommen. Ein weiterer Punkt, und das hat Frau Kübler jetzt auch gerade schon angesprochen, ist das ganze Thema Schulung von Polizei und Justiz. Das ist ein wichtiges Thema. Und das ist auch, was wir uns tatsächlich auch vorgenommen haben. Auch Stichwort, wir werden wahrscheinlich keine spezifischen Schwerpunkt-Staatsanwaltschaften haben, wie man das in anderen Bereichen kennt, aber zumindest geschulte Staatsanwältinnen und Staatsanwälte für bestimmte Fallkonstellationen. Und dann, was mir auch nochmal besonders wichtig ist, den Blick sozusagen neben den Täter auch auf die Opfer zu richten, Stichwort psychosoziale Prozessbegleitung, wo es ja auch eine gesetzliche Grundlage gibt, dieses auch aufzuweiten und hier auch eine Unterstützung für die Opfer zu machen. Und dann, und das ist, was Frau Botschafterin in der vorherigen Frage nochmal angesprochen hat, ich glaube, es ist extrem wichtig, sozusagen einerseits die Prävention, keine Frage, aber ich glaube, wir müssen, was die Frage von Strukturen, von patriarchalen Strukturen angeht, müssen wir schon sehr, sehr viel früher ansetzen, nämlich schon bei Kindern und Jugendlichen. Wie werden Jungs dargestellt, wie werden Mädchen dargestellt? Also hier eine geschlechtersensible Bildung auch schon in Kita und Schule und sozusagen den Wert von Vielfalt auch hier nochmal sehr viel mehr zu verdeutlichen und hier auch die Strukturen, die es hier auch schon gibt. Wir haben in Sachsen die Landesarbeitsgemeinschaft Jungen- und Männerarbeit, die genau in diesem Bereich arbeiten, mit Kita-Kindern, mit Schulkindern und die Kinder sozusagen da auch abholen, wo sie sind, mit ihren Ängsten, aber auch mit ihren vielen Fragen, die sie natürlich haben in ihrer Entwicklung und solche Strukturen zu unterstützen, finanziell auch zu unterstützen, das halte ich für absolut notwendig, hier ein positives Bild von Weiblichkeit, von Männlichkeit auch darzustellen, damit, wenn wir diese Stereotypen aufgebrochen haben, glaube ich, kommen wir auch ein sehr viel weiteres Stück dann auch voran, um sozusagen das, was sich später daraus ergibt, vielleicht dann auch zu verhindern. Also das halte ich für absolut essentiell. Merci infiniment, mesdames, pour vos expertises, vos retours d'expérience et la clarté de vos réponses. Cette table ronde touche à sa fin. Nous allons pouvoir laisser la parole à Rebecca Hesse de l'Université de Leipzig et ses camarades qui avaient préparé à cette occasion une série de questions pour vous, même si la densité de vos réponses ont permis déjà d'apporter énormément d'éléments. Je laisse donc la parole aux étudiantes et aux étudiants de l'Université de Leipzig. Ja, genau. Ich übernehme anstelle von Rebecca einmal. Genau. Und zwar Folgendes. Ich habe mich nämlich gefragt, wie das aussieht
mit der, ich höre mich gerade doppelt beim Deutschen. Ich wollte mich eigentlich fragen, wir haben jetzt viel über die präventive Arbeit gesprochen, in der besonders die Frau die Rolle bekommen hat, sich Hilfe zu holen, also dass sie sozusagen sich hole. Entschuldigung. Ja, genau, deswegen bin ich gerade so ein bisschen verwirrt. Ja, ich glaube, Sie übersetzen gerade auf Französisch auf den deutschen Kanal. Kann das sein? Okay. Das war, glaube ich, gerade nämlich. Ich bin nämlich auf dem deutschen Kanal, weil ich nicht so gut Französisch kann. Entschuldigung. Also nochmal meine Frage. Genau, wir haben jetzt in dem Gespräch sehr viel über präventive Arbeit geredet, in der besonders der Frau die Rolle zugesprochen wird, sich Hilfe zu suchen. Frau Meier, Sie haben ja gerade schon ein bisschen in Richtung präventive Arbeit generell auch an die potenziellen Täter, nenne ich es jetzt mal, gerichtet. Aber wie sieht es denn aus? Und also gibt es das an Schulen, an Universitäten, in Ausbildungen? Ist hier auch flächendeckend vorhanden oder richtet sich das an große Zentren wie zum Beispiel Leipzig oder Dresden? Oder gibt es die auch in kleineren Städten in Sachsen, wo das Problem ebenfalls auftritt? Soll ich direkt antworten oder? Gerne, ja. Also in der Tat, ich meine, Schule findet überall statt, vom kleinsten Ort bis in die Großstadt. Und selbstverständlich gilt, was Schulungen von Lehrern und Kitakräften angeht, natürlich landesweit. Das haben wir uns auch entsprechend vorgenommen als Staatsregierung. Wir wollen auch einen Kinderschutzbeauftragten, das haben wir uns auch in den Koalitionsvertrag aufgenommen, verankern, der dann auch konkret Person sein kann für Kinder. Wir wollen auch in den Schulen direkt die Möglichkeit schaffen, für Kinder eine Ansprechperson dort vor Ort zu haben, wenn sie Opfer von häuslicher Gewalt geworden sind oder von Mobbing, was ja durchaus auch ein großes Problem ist. Aber, und das hatte ich tatsächlich vorhin vergessen, wir haben natürlich neben den Schutzeinrichtungen, die wir in Sachsen haben und den Beratungsstellen, haben wir auch tatsächlich Täterberatungsstellen, um eben auch hier präventiv arbeiten zu können, mit den Tätern arbeiten zu können, wenn Männer gewalttätig geworden sind oder sozusagen das in sich sozusagen spüren, dass sie irgendwie das als Lösung sehen, Gewalt anzuwenden, hier konkret präventiv anzusetzen. Da haben wir 3 Stellen in Sachsen, die wir auch entsprechend finanziell auch in dieser Legislaturperiode nochmal mit mehr Mitteln ausstatten, um hier auch schneller voranzukommen. Da kann man sich natürlich, wir haben 3 Stellen, kann man sich natürlich immer mehr wünschen, keine Frage. Aber ich glaube, es ist wichtig, dass wir diese Stellen schon haben und dass wir diese auch finanziell besser ausstatten. Vielen Dank, Frau Meier. Wir hätten noch eine zweite Frage, die besonders an die Juristinnen sich richten würde. Und zwar geht es um die Verwendung des Begriffs Femizid, bei der Frau Joly-Coh ja schon ganz richtig gesagt hat, dass der in Frankreich wesentlich präsenter ist. Wir haben uns aber darüber gewundert, dass Sie gesagt haben, es sei eigentlich nicht notwendig, diesen Begriff im Gerichtssaal zu verwenden. Und wir würden gerne einmal Sie fragen, warum das nicht notwendig ist, ob es nicht sogar was bringen würde, diesen Tatbestand so zu benennen, und an Frau Kübler, inwiefern dieser Begriff Femizid im deutschen Gerichtssaal seine Verwendung findet. Genau. Alors, c'est vraiment avec plaisir que je reparle de cette question sémantique parce qu'elle me semble très importante. Moi, je ne voudrais pas que nous perdions encore du temps en France, plusieurs années. Vous savez, je suis ce sujet depuis tellement longtemps que je trouve que le temps est précieux et qu'il ne faut pas se tromper de sujet. Je l'ai dit, la sémantique est fondamentale et le terme féminicide, j'ai été une des premières à l'utiliser en France en tant que magistrate et donc j'en suis 100 fois convaincue, il n'y a pas de sujet là-dessus. En revanche, je ne veux pas que nous passions trop de temps au Parlement à tenter de faire rentrer dans le code pénal le mot féminicide, car juridiquement, je n'en ai pas besoin. J'ai tout ce qu'il faut, moi, juridiquement, pour condamner les auteurs. J'ai l'assassinat avec les circonstances aggravantes par conjoint. Vous voyez, en tant que professionnel, je le dis, je n'ai plus besoin de droit
Et c'est d'ailleurs pour ça que je dis sans cesse aux parlementaires, aux députés ou aux sénateurs français, à chaque fois que je les rencontre, d'arrêter de s'abriter derrière le fait de faire une nouvelle loi, toujours une nouvelle loi. Ça n'est plus de ça dont nous avons besoin. Nous avons besoin désormais que les acteurs sur le terrain se parlent, se rencontrent, protocolisent. Je pense par exemple à l'ordonnance de protection dans le cadre civil. Cette ordonnance de protection en France, la loi existe depuis 11 ans. La loi est là. Le mot est là, ordonnance de protection. Mais personne ne s'en était emparé. Et cette loi n'était pas appliquée. Et il a fallu un mouvement, il a fallu que des magistrats se mettent en route pour véritablement se dire chacun dans son tribunal, eh bien je vais protocoliser avec les avocats, avec les associations de terrain pour véritablement mettre en place l'ordonnance de protection. Donc ne vous méprenez pas, je vous parle en tant que juriste, en tant que professionnel du droit. Nous avons besoin du droit, mais nous n'avons pas besoin que de droit. Il faut des acteurs et je rejoins en ça Madame la ministre et Madame l'ambassadrice qui en a parlé aussi. Je crois crucial quand on parle d'avenir dans ces sujets de parler formation. Il faut que les acteurs soient formés. Et formés au vocabulaire, mais formés à l'action, formés à l'entraide entre partenaires de terrain, magistrats, policiers, associations, intervenants sociaux dans les commissariats. Nous avons toute un panel de gens qui peuvent intervenir. Encore faut-il qu'ils se connaissent, qu'ils aient décidé ensemble sur le territoire d'agir très concrètement. Parce que pour moi, agir contre les féminicides, ça n'est pas un propos national et de discours télévisé. Il s'agit véritablement pour chaque ressort, chaque territoire, de compter -1, -1 et -1. C'est comme ça que nous ferons baisser le nombre de féminicides. Très bien. Merci beaucoup, Madame la Présidente. Je me permets de poser une question qui m'est venue en vous écoutant tout à l'heure. Après avoir demandé à Madame la Ministre s'il existait des disparités entre Länder en Allemagne, j'aimerais savoir si en France, malgré la tradition centralisatrice, il existe de fait une disparité dans la prise en charge des femmes entre territoires. Alors, bien entendu, il existe des disparités très importantes. Alors, je commence d'abord par mettre de côté l'outre-mer. Vous savez que l'outre-mer français, c'est un sujet très important. J'y suis sensible pour y avoir exercé à plusieurs reprises. Donc déjà, les questions outre-mer se posent de manière tout à fait différente. Alors, si l'on se concentre sur le territoire métropolitain, oui, bien sûr, les choses sont très différentes. D'abord parce que les acteurs de terrain n'ont pas pris les choses en main de la même façon. Et tout à l'heure, Maître parlait de l'attitude des procureurs. Nous avons aujourd'hui en France des procureurs qui parfois sont très, très investis et puis d'autres qui le sont moins, aussi pour des raisons de formation, qui ne maîtrisent pas forcément les concepts, qui n'ont pas encore bien compris de quoi nous parlons. Et j'étais très sensible aux propos de l'avocate tout à l'heure qui parlait d'un petit sourire parfois méprisant ou d'un retour du vocabulaire qui consiste à remettre dans la sphère familiale, la sphère domestique, la sphère de l'intime, ces questions de violence contre les femmes. Or, nous le savons, et Simone de Beauvoir l'avait exprimé il y a bien longtemps, tout ce qui se passe dans les maisons, c'est politique. Il faut réussir à dire que ces questions ne sont pas des questions de l'intime, ne sont pas des questions interpersonnelles, mais sont bien des questions sociales, des questions communes. Et cela nous ramène à nouveau à la question de la formation. Donc oui, les choses ne sont pas partout pareilles, mais moi je vais essayer d'être positive et je me dis que tous les territoires où c'est particulièrement avancé, où il y a une mobilisation, eh bien quelque part ils donnent l'exemple aux autres. Et ça, je l'ai très bien vu, il y a aussi un effet d'entraînement. Quand dans un tribunal, on dit qu'on fait des choses, qu'on a avancé, parfois on s'échange, vous savez, les protocoles, les documents, et comme ça, il y a de l'entraide qui se met en place, et puis un mouvement dans les tribunaux. Donc moi, je crois beaucoup que nous allons faire mieux dans les années à venir, et sans doute à partir de quelques tribunaux pilotes ou territoires pilotes qui décident de travailler plus particulièrement sur ces sujets. Merci beaucoup, Madame la Première Présidente. Merci, Madame l'Ambassadrice. Merci, Madame la Ministre. Merci, Maître. Cette manifestation touche à sa fin. Je tiens à vous remercier. Merci beaucoup.
Il y a 4 jours de cela, effectivement, Shahinez Daoud était assassinée à Bordeaux dans des conditions particulièrement atroces. Elle était la mère de 3 enfants. La question aussi va se poser de la prise en charge de ces enfants, des personnes qui vont avoir le privilège de les éduquer et la responsabilité de les éduquer après ce drame. Je tiens à remercier une fois de plus l'équipe de l'Institut français de Saxe et évidemment toutes celles et ceux sans qui cette réunion n'aurait pas pu voir le jour. Je vous souhaite une excellente journée et j'espère vous retrouver en ligne ou dans la vraie vie très prochainement pour d'autres manifestations de cet acabit. Merci beaucoup.